Obokano bwao, ekemore ki'obwanchani, kemore keboronge, noromochie bw'oborabu, aye kwandoseire. Omoyo norengereirie, nakobwatirie Yeso. Matuko aya nayomoerio, twabirorire ebimanyererio ebikworokia ogocha kwa Yeso. Bwancheti bwancha Yeso nairane. Matuko aya nayomoerio, twabirorire ebimanyererio ebikworokia ogocha kwa Yeso. Bwancheti bwancha Yeso nairane. Tore namaiga, Omorora Yeso. tomenyenere. Agacheko igoro, Omonene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Tore namaiga, Omorora Yeso. tomenyenere. Agacheko igoro, Omonene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Twangame ebibe twababachenu Kera koirana togende nere Bona baminto twebekeane Tocha gosira ase rituko erio Twangame ebibe twababachenu Kera koirana togende nere Tore n'amaiga Omorora Yeso tomenye nere Ayase toigoro monene Yeso. kwa Yesu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Ijapo dhambi zako ni nyingi, utakuwa mtakatifu. Kimbia, kimbia kwa Yesu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Ijapo dhambi zako ni nyingi, utakuwa mtakatifu. Usipowaambia Yao yote, nitakuhesabia. yao yote, Ukiwaambia sitakuhesabia. yote, Utaangamia. usipowaambia Yao yote, nitakuhesabia. yao yote, Ukiwaambia sitakuhesabia. yote. Utaangamia. Wapendwa wangu jiulizeni, Imani imani kweli ni nini? Inatufaidi kweli nini? Kuwa na imani, kuwa na imani. Wapendwa wangu jiulizeni, imani imani kweli ni nini? Inatufaidi kweli nini? Kuwa na imani, kuwa na imani, imani kuwa na hakika ya Asante, asante sana, asante sana omwanchi omotegereri bwe radio ya Sayare andosi asore na bari mogotorigereri gwetera ase omotandao okisia Hot TV. Chiri chingaki chinde tokomerana embeo ase omoroberio okorokwa ng'a chisemi nobonda amo nobosemia goika chisa isano nabo chi'obotuko bwa rero. Abwo ritang'ani ensa eyemo oyochaki omoroberio rituko ria rero gakorokwa ng'a Jareda Ochichi oyio ong'ereiri egeteke na inche nagendia omoroberio iga bwe chisemi oyio okogochera kera rituko ria Jumatatu marogoba goika chisa isano nemo chi'obotuko bwa rero. Einyorwe ng'a rero richitariki 25 nemo ase omotienyi oyo iga ogatano na kabere omwaka oyo iga o 2021. Omotegereri bwe radio ya Sayare kobwateria ebirengo bia emiemo na ibere chinuta chia enkianda nigo ntagete koira ribaga ria bene gokwarigania ase omoroberio obono marogoba. Na baria motorigerereti goetera ase omotandao o YouTube channel Kisii Hot TV na inwe nigo nkobarigania ekogera chise chiga chia bono marogoba nigo tore ase chiplatform ibere igo tore on radio Sayare Radio na nigo togotangaza ase omotandao o Kisii Hot TV igo nigo tore chiplatform ibere ase togochi kobaretera amang'ana y'amasomo. Mwabeire mogotoigwa ase omotienyi oyomo goika bono togokwanera amang'ana ye chisemi. Abwo ase nabeire ngotwara Professor Constantine Matoke Nyamboga aiga ase estudio ase togokwanera amang'ana aa anene naki torakini chisemi ase orogongo rwa Gusii chisemo chinde na nchera ki toranyare togokonya abana baito erinde bache gwekonya ase amatuko agocha. Asante sana nigo mbwate professor korwa ase University ya Lukenya nero inande togochi gokwana nere igoro y'amasomo rituko eriga ria rero. Buna nabatebi inche nkorokwa Dennis Zadok Omokenya. Karibu sana professor ase studio nintagete gokoa esekondi eyemo mbarura asange naende rero nari entunde entang'ani bagotobwata obate ng'a Professor Constantine ning'o. Mbuya mono oyominto, ngokwania abagusii ase babeta, chingongo chia Gusii, Kenya na abang'umbu baria bakonya gototegerera, nkobakwania ng'a bwairire buya, naende ngoakera pole baria ba ba okonyora ng'a abanchwa babo, abairi babo, abana babo, nonde bwensi eamate yabanyorire. Ayio onsi naya Nyasaye, naende atogosaba ng'a Nyasaye baria atoete obogima gose atoeire obogima, atokomoakera mbuya mono, akontinue gotoa obogima obwo ense ekiagera ense yakong'ire. Amariogo amarwaire abeire mbari mbari, lakini rende Nyasaye nomuya, agotoa embura nke twanyora ng'iti twaria, ne ching'eni echi tokoria chia ekegusii mono totige gotiga totige amafuta amange, nabo chigotokonya naende chigoita amarwaire amange amange. Inche nkorokwa Constantine Matoke oyo Nyamboga, igo obobiaro bwane igo ere Gucha South, ase akorokwa Nyamunaria Nyamarambe. Mbuya mono and currently igo nde vice chancellor ya Lukenya University, konya ntaraba Lukenya nabete Kisii, nkaba Mount Kenya, nkaba Egerton, nkaba Kisii, nkaba na Mount Kenya. Mbuya mono. Asante sana. Gwatebire ng'a aye ne vice chancellor ye University ya Lukenya. Igo rero nigo togochia gokwanera amang'ana ye echisemi. Lukenya University school ki eye, university ki eye orachie koerezera baria batotegererete bono barobwo? Ase chiuniversity currently chire Kenya chire 72, euniversity yarenge enke kabisa Gose enke kabisa etokoroka omokogoti echinde nchitoke, iga ekorokwa Lukenya University yachagete nine 2015 aria ecounty ya Makueni, lakini iga ere Makueni omoerio nase chikoumerana nase akorokwa ng'a Taita Taveta Yes. na Kitui. Ase togotwara oroche rokorokwa ng'a Athi River rokoruma Nairobi Rwagenda mpaka ororo, rwachia kogenda Malindi eria echosoka Indian Ocean. Yes. Naende ase tobwate abanya chi aba aba chinyama echi chie yaani chi chitugo chiria chi'orosana, ase akorokwa ng'a Tsavo East. Aha. Na egetunu gekorokwa ng'a Yatta Plateau, Aha. noo eyunivasiti eyio ere. Ogoikera ekero okorwa Nairobi, igo okogenda about 250 kilometres, iga ere obogatagati bwa Mombasa na Nairobi. Ogoikera ase akorokwa Mutita Ndei, gose ase akorokwa Kambu, gose Yes. Kibwezi, Nkibwezi emanyire, ase kare Karembe Ndire akagambire kare. Eh. Noo okonyora ere ere 30 kilometres from the road. Igo gwatebire ng'a eyunivasiti iga ya Kenya nigo egotoka Makueni County. So mobwate branch ende yonsi gose no abwo oka abana bakonyora amasomo? Ntobwate chibranch nto branch nchiancheri mono, lakini ase tokonyara before corona ntwabwate ebranch gusii eyemo yarenge aria Nyamarambe, yarenge eye holiday. Yes. Korwa corona yaansete, togosomia abana through zoom applications, Yes. naende eyio ere bono popular ase ense engima, ogosomeria esimi nabo oroche abana. Yes. Na ebranch ende tobwate Athi River, between Athi River na Machakos, Yes. nero neye holiday, Aha. nero neye holiday. Okay. Igo totebe ng'a chibranch Naende ntobwate eyende Mandera, lakini chionsi pi, otogochisom echigosomerwa na egento tokoroka ng'a emitandao Aha. ya zoom. Okay. Totwara chibando, kwagamba naintwe twagasoma buya kabisa, naende na nabo okoba omonto abachagete abange bacha bacha ba graduate, eh bono. Bono igere Makueni ecounty, ng'aki university eye erabe accessed maybe? Ekero okonya access korwa Gusii buna korwa Gusii, igo okorina chibasi chikogenda Mombasa. Echibasi chionsi chikogenda Mombasa ngoeta chire Machakos, chiagenda ase akorokwa Salama, Sultan Hamud, Makindu, Kibwezi, chiasoa Kambu, gose chiasoa Mutitandei. Yes. Yatigera omwana iga abwo, kwanyora ng'a ekero abana bagocha, ntobwate very good arrangements. Obakonyora abalimu baito nabo bare epaara, babaganyete ne chibasi. Ekero omoibori agocha bweka, gatwakerete esimi ntobwate egari enke, nabo egocha yamoyia. Na tota egari etamoyia, there are means chiogocha ororo. But our, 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 our aim has, make, has, has been to make e life easier and accessible to each one of us Yes. oria oratake gocha ororo. That's why sometimes tokora ng'a tiga twabairi transport, eyio togota yaani togoteba ng'a renta renta egasi gose renta obuya gochia ase abanto. Yes. That's why togotaka twacha twaboire nonya na inchera, Aha. twabarenta bwango naende bairane ekero bakorire egasi yabo batagete naende twabairania. Aha. Ee bono. Asante sana, asante sana. Mwanchwa omotegereri na baria motorigereretie ase omotandao Kisii Hot TV na baria mototegererete ase radio yase yare ebiro ebiga bia bono marogoba nigo ng'enderete gokwana eyemo ase eyemo na Professor uh, Constantine uh, Matoke Nyamboga ndoche ng'a chaptuki dakika emerongo etano igoro yesa eyemo ya bono marogoba ase togenderete gokwanera chisemi ande ake nabo oratware riswali otagete tokoiraneria igoro y'amasomo nabo ogotorikera sms gochia iga ase studio noti isano ibere enoti enoti Eyemo isano nemo kianda inye inye naende inye so triple four 0700169 orike inye mara gatato nabo ogotorikera sms ande ake koratake gotoboria riswali eyio nere enamba togotumeka aiga ase estudio ebe ng'a ngwakore esimi live aiga ase estudio na koboria riswali riao tumeka enamba eyio enoti isano ibere enoti enoti eyemo isano nemo kianda inye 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 0700169. 444. Nabo ogotwakera otoborie riswali erio oratake riiranerigwe na Professor aiga ase estudio gose inche omonyene Omokenya. Ah, Professor ndoche ng'a every year abana ekero bakorire amatemwa ye class keria gia ikomi na kabere nigo bakoba admitted, baria bende baetire nigo bakogenda ase chiuniversity mbali mbali na gokora chikosi ao ao. Buna bono chisukuru chia reopened bono chiachagete koigorwa buna ewiki eye twayechakire bono iga. Inki gekogera first years ba 2020 baria bakora amatemo aria ya omwaka oria bataragenda ase chiuniversity goika bono? Riswali eri ringiya ase omotangasaji, nkorengia mbuya kwaborire rigere nonya mbaria baganyerete bagende university omanye ng'a nki gekogera. Yes. Ntwabwate first selection, first selection ekero yakoretwe yange koera around 15th of yarenge koera towards the end of June, ekanyorekana ng'a abana abange baria baerete, their first choices chiria bachorete nchiarenge kobaira, esauri mbakorete buya. So, egento gekorokwa ng'a revision ekaba extended barivise, Yes. ekiagera the aim of KUCCPS noko okoadmit abana babwate C plus bonsi pi, gochia chiuniversity, Yes. gochia middle colleges, chiri baire powers gokora. Echi ba extend mpaka ya- yaera last week. Bono because of that, Yes. this week egochaka, nari bagoansa korigereria, barosie boronge mbakora duplication ekiagera omwana abwenerete arang'erwe gochia esukuru eyemo university eyemo. Yes. Barigererie bakore by 15th of this month announcements will be made Yes. vice chancellors togende ororo tokaranse na abanene ba KUCCPS ne minister of education professor Magoha Yes. then from there officially the list ebe released ekoba released university ere bwango buna eyane September twachakire class kiagera tobangete ng'a bache the second week of September Mbare batabarangerie Yes. esauri batabwati space lakini intwe igo tore compliant Yes. otwebangete kiagera ngosieka tore esukuru next on 6th baria bare ongoing Yes. abagocha koigora September nabo to of course they are ongoing because we are used with them obagocha the first week of September eyio erabare ase koigora ang'e third of September Yes. the following week to to receive abanto tokoroka ng'a rende year one mbari korokwa chimono Yeah, Baria bono first tokoroka year. tokoroka freshers Yes. lakini tokoroka chimono Ehe, chimono chigotoka esecondary. Esecondary. Aha. Eh, bono. Asante sana. Igo nogoteba ng'a ah, abaibori baria batotegererete bono barobwo na baria batotegererete babe abasae babe abake batete gocha gosoa ase esukuru. Kwabashuire ase embeo ng'a motinyi okianda bache ase university ya Lukenya gosoma bare mwachakire classes motinyi okianda buna tokoyosoa iga. Naboigo. Aha. Igo ng'a by end of December omwana okorire semester entang'a Entang'ani. entang'ani. Yes. April next year omwaka okorire ki? Oerire. Oerire. Ah, igo admissions chiao tayari chiachakire? Ase abana be serikali ntoraansa. Aba bande? Aba bande tobwate nto aba already twaadmitire abanto tochaka nabarobwo ebirasi. Yes. Lakini baria be serikali tokoegwa Nabwo aba moganyete. o- nabwo toganyete bachakere rimo. Yes. Eh bono. Igo goikera bono iga, mwakorire admission ase baria batarangeretigwe ne eserekari, Ne serikali. maybe bagokora Gose buna diploma, baria babwate certificates. baria babwate chidiploma, bare Yes. gokora edegree, Aha. already mbabwate amarube. Yes. Baria babwate chisati ba- ba- babwate trainings mbari mbari, Yes. mbabwate amarube whether at the certificate level, Aha. ediploma level gose degree level. Yes. Eh bono. Igo tayari mwakora admission, Barabwo ntokorente imogende na ase barabwo. eserekari. Naende ntogendererete koba admit. Kiagera admission yabo gekogenda mpaka the, the first week of September, ntogendererete koba admit. Yes. Baria batari korangerigwa na eserekari. Actually we normally hit up to almost September end, yes. togo close. Aha. Eh bono. Okay. Okoba admit. Asante sana, asante sana. Motegereri na abari motorigerereti bono marogoba. Ah, Professor Constantine Matoke buna atebie, University ya Lukenya yakorire admissions ase baria abana baria bakora amatemwa a 2020 lakini bataenaniri na eserekari ebaganyete baegwe ah, baria bakorwa ase eserekari gochia ase university eyio. Lakini aba bande batanyorete egrade keria gia C plus and above baria bakoenanwa na eserekari tayari ba applyire bagendererete gokora admissions abwo ase atebire goikera bono iga naende babwate espace. Baria motete gosoa ah, mokorokwa ng'a freshers gose first year Nabo mokogenda moapply nonya mbono iga, gose amabaga amwasikire? Yaya, naki natebera ng'a ntitobwate amabaga baka mpaka omotienyi okianda. Mpaka omotienyi Ekero okianda. ogochia koera nari tokobunga bono omotienyi ikomi tori kwadimiti onde bwensi. Yes, igo bono iga abanto tiga ba apply kabisa next Ewa, month ba apply. ba apply. Lakini buna oyo omonto akominyoka bwango buna akonyora ribaga. Buna akonyora ribaga. Eh, nkosike So long as ya qualified. Tobaete, ntobwati problem. Okay. Ekiagera ribaga ntobwate, na abalimu ntobwate baisaine bakobasomia. Ekero nabere togokwana naye aiga ase estudio nkorora kobasemia ore ah, baria banyorete ebiredi bia inse gose ki babwererete gokora ekabira eyio igo. Lakini bono Rukenya University, gose esike echi mokoba, omanyete mbare batotegererete isiko iga aria, goetera eredio ase are gose batorigereretie ase omotandao o Kisii Hot TV chinsa echi iga chia bono marogoba. Mbatagete komanya ng'a Rukenya University nkosi ki eye ekoenana, ekogera nabo ogosangia omoibori naro ogotebia omwana oye, ntagete oche okore gose teaching, ntagete oche okore gose nursing. Bono baigure Rukenya University nere ororo. Kosi ki echi chigotoka aroro, erinde omoibori oria ototegererete, erinde aedete omwana oye ase esukuru eye iga. Mbu- Mbuya mono, ritang'ani ngogoakera mbuya mono, yokorenta amang'ana amakong'u nkonyaroka amang'ana amabariri. Yes. Ekiagera iga are amakong'u, ase okonyora ng'a omoibori narete omwana asome ekosi gete, Yes. naende ekosi eyio nabo erabete omwana oyio nere atagete. Yes. Lakini eri ng'a natagete goachieve ebinto ng'ina na ise batagete, okora bo. Omwana agwenerete otigwa, odecide ng'a eke ngochi gokora ninkenyare. That's why nabo okonyora ekero bakorangerigwa, nkobanchera tore bachange courses ekero baikire aria. Yes. Depending on babwate the points or requirements chiria chitakeire ase eprogram gete batagete. But meanwhile, ango o igere into two, abana togochi konyora korwa ase eserekari toire abana 2000, Yes. toire abana ase eprogram ya community development, Aha. gose eyio abanto bakarokire kare sociology, Yes. gose social work, Ntoire abana ase esukuru ya ya education, aye toire program abana ya bachelor of education arts, ase buna chiabo Kiswahili history chire, Yes. Kiswahili CR, Islamic studies, ebinto buna ebio, mpaka geography. Ntobwate bachelor of science education, ase abana bachi gokora egento ekorokwa ng'a physics maths, Yes. physics chemistry, gose biology maths, biology agriculture, and so forth. Yes. Abana ntoire iga abwo, naende ntoire abana ase program ya Bachelor of Science Chemistry, ntobwate abana ase Bachelor of Commerce, eyio ere in the School of Business and Economics, Aha. naende one more other program, Ehe. eyio eyio ere korokwa ng'a ekorokwa ng'a Bachelor of Education, Yes. Early Child Childhood Development Education, ECD. Abana mbakorete ki? Ntoire abwo. But then abana ntoire ase ekosi ekorokwa ng'a Bachelor of Administration and Governance. Chiko echikosi echi bono chirochio nchibwate abana, ekero abeserekari mbaroo, lakini in still we have room ya ogoadmit abana baria batachoriri na eserekari, totari koroka abana, abanto abanene. Yes. For example, bono ekero EDC etagete gocha gosoma, gose ekero esa echifu egocha gosoma, gose MCA, ato those are grown ups, adult. Laki so we treat them differently, na amasomo abo ntori koburukania na abana aba because mbari gocha, Yes. we teach them in the evening. So mean other courses tobwate, ekiagera echi nachi gwatagete tomanye mono, ntobwate postgraduate diploma in education, Yes. eyio egocater for abanto batange trained teachers. Post, meaning ng'a goika otware edegree omanye kogenda Yeah. post. Yes. Ekiagera that's post degree gose graduate education. Yeah. Ntobwate masters of education early childhood education, ntobwate masters of education togo train curriculum, educational administration, governance na educational planning. Yes. Ntobwate diplo ntobwate diploma in primary teacher education, Ntobwate diploma in ECD, Yes. ntobwate certificate in ECD. Echi chionsi pi chikoroka eschool of education. Ntobwate business management ase PhD, gose egento okoroka doctor of philosophy, Yes. ase management science, chioption chinyinge mpaka knowledge management nero, ntobwate finance, ntobwate accounting, human man, human resource management, Yes. project strategic management, na echinde. Ntobwate master of science in business, business management, Eyio abanto bakarokire MBA, lakini tokoroka Master of Science in Business Management because there are a number of courses twa introduced chikonyebeka yabe yaba not only a business but also a science. Yes. Then tobwate Bachelor of Commerce, Bachelor of Business in Business Management, Bachelor of Information Technology, Yes. Bachelor of Business Information Technology, Business Management, Supply Chain Management, Human Resource Management. Echi chinyinge buna bono for example Business Management iga ere diploma level. Supply Chain Management ne diploma, Human Resource Management ne diploma. Gocha school, School of Arts and Social Sciences, Yes. ntobwate Masters of Arts in Public Administration and County Governance, ekero otagete koba for example ADC, gose omonto omonene ogocha gokora egasi ase ecounty in future, Yes. nabo ogwenerete gwakora ecourse ere relevant, eyio ekorokwa Administration and governance, ekwende county governance. Then tobwate Master of Arts in History, Master of Arts in Geography, Then ntobwate Bachelors of Arts in Community Development, eye nateba abana baro bairwe na eserekari. Bachelor of Arts in Administration and Governance, Bachelor of Arts in Criminology and Security Management, Social Work and Community Development. Then gogocha ase Pure and Applied Sciences, ntobwate Bachelor of Science in Dryland Agriculture, Bachelor of Science in Analytical Chemistry, Bachelor of Science in Health Records and Information Management. School of Technical Studies, iga pigwa rie etagete chi chi lower kada kind of certificates and diploma, tobwate General Agriculture, Building and Construction Technology, Food and Beverage, Hospitality and Tourism Management, Certificate in Information eh, Technology. Naende ntobwate na certificate in, eh, in animal insemination. Insemination. Eh. Amang'ana yokoenana. Eh, rieme egusia nende obori Embego. eh, embego. Okay, ebi bionsi ngosomi Ngoso- more. ngosomi tore. Actually, naro totegerete korwa isiko aria ombori riswali ng'a ebu murize, does it mean those first application to KUCCPS was cancelled naende ba apply buya? Ata abana mbare bakorete form four mwaka oria, baga apply, naende okorora ng'a application isi chionsi pi chiabete cancelled babwate ko apply buya? Eh, aye oikore ng'ina atategerete buya, aye ena enateba iga, abana mbachorete chicourse Yes. chiarenge their first choices. Eh. Abange mbairirio because they, are, they were not met, meeting the cluster requirements. Okay. Bari bono abwo abo baetete ba qualified to the university. So what the second the KUCCPS did was again to set the ball rolling. It advertised through their website, it was even on papers. Ng'a bari bante kabira bari baisi the courses. They may have not informed them. But it was that to komanya I don't meet this cluster po points. Points, yeah. So if then that is why there was room for revision. Bono onyore oyomo obo ororo obwate obokong'u otanya komanya ng'a ayio agochia, this is the right time mwanyorire opportunity, aire enamba yane, antomere ebinto biaye, by Wednesday iga abwate rirube. Rirube eri bono inche nkogenda beyond KUCCPS, mosoyie university, ng'inform KUCCPS ng'a omwana ono arentirwe igaa, then the best I will do is to assist this person anyore chibesa chia chia help. Because the most important thing, nokonyora chibesa chia help. Eh, no Ewa, mbere tari ase ogochi gosoma. Yes. Okay. Asante sana. Bono aye omoibori oria otegerete bono morogoba, onye omwana okare iga abwo okorete eclass keria gia ikomi na kabere gose form four. Morete ase university ya Lukenya. As of now oise kominyoka bwango nabo okonyora ribaga omwana oo asoe eclass ime naende professor buna achikire goteba, Professor Constantine nigo ararwanerere omwana oo ekero asoire ase esukuru ya Lukenya achie konyora helb loan erinde echie komokonya ase amasomo aye na kwegendereria. So iga agoteba ng'a nonya nekero ogokora application, KUCCPS iga ekoenda yakora oboringori, yakora obotati bwa ime, yamana korora ng'a mbana ki babwenerete go qualify koirwa. Lakini ekero gwatomire grades chiago gochia ase professor gose ase Lukenya University nabo ekorigereria erore ecourse eyio otagete noisa nonyore ribaga erinde osome. Naende igo ekero anyorire ng'a nere boigo igo ogosoa esukuru eyio na kwegendereria. Twakere esimi iga, onye kobwate riswali rinde rionsi bono marogoba, twakere esimi iga erinde tokoiranerie 0700 169 4 mara gatato, 0700 169 444, 0700 169 444. Nabo ogotwakera esimi gocha iga ase estudio onye kobwate riswali rinde rionsi igoro y'amasomo Erio profesa agende gokoiraneria eyemo ase eyemo. Inche nkorokwa Denis Zadok, Omokenya, ng'enderete kobaretera omoroberio oyo iga okorokwa ng'a chisemi na obonda ase togokwanera amang'ana ye University ya Lukenya ekero ndoche ng'a chiabutoka edaika isato igoro ye chisa ibere echia bono omarogoba. Ah, omanyete profesa, mbare ande ake abana mbare bakogenda eschool basoma mapema bakora eclass keria ikomi na kabere bataranyora amang'ana ye chiID mh. Batara gose mbono bago apply ninyarekane basoe Lukenya University onye mbaranyore ebibande Now- nanchere ki orabakonya Na eh, eh, ritang'ani mbuya mono koboria ase riswali eyio, erio eswali eri nerigiya sana gochia especially ase abaibori. Abaibori abange nkonyore nkonyarekana ere ng'a abana babwate abange by the time bagokora amatemo na results rigacha, konya mbaraika 18 years. Naende gose ekero baikire 18 years nabo oranyore ng'a they are struggling konyora na ID. University tokoba togenda na etaba yane, all universities nkoba admit chire on condition birth certificate ekore ki? Ebe oo. Ekero ogocha Rukenya that is the be the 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 first thing I ask you, ekero ntobwate eform mogojasa, baria babwate chi ID bakoroka mbabwate mbare ID mbabwate identification cards compliant chia Kenya, the national ID mbare batabwati. Yes. The reason tokoboreria neri ng'a. To fast track Yes. aba batabwati Eh. to fast track the processing of their loans Okay. because we do write a covering letter twateba ng'a abana aba mbaraika miaka eyio gose they are processing their ID kindly proceed and do the needful rigera banyore chiloan chiabo Yes, Korwa waire ase buya. Okay. Yes, waire. Waire buya. Eh, waire. Eh, oyo richo. Chinsa moja nyafanya mbenga. Eh, tata. Eh, swali koboli. Eh, swali kio bwate kia baba. Koboli. Oyo grade moja grade grade moja. Grade kia? Eh, Grade kieke? grade grade masomo. Timanyeti gose ntari gokoigwa buya enetwork yakora nibwate omochando. Koboli. Eh, Grade grade makone grade. oh grades. Okay, gochiara gokwanera grades. Grade. Okay, okay. Kire kosi gochiara gokwanera grades bono. Asante sana, asante sana, asante sana ndugu. Ase okobora iswali yao egrade nakera ekosi. 0700169444 ire namba tugotumeka ase marwa bayiga ya bono nyokobwate riswali nabo gotwakira gochega ase studio neryo oborie riswali riao 0700169444 so professor ndochi gokwanera chigrade korende nakona chaburi tagade mang'ana ye chi ID nabo bagosoa ase university korende under conditions gete okay waire buya Waire, eh oyo nigo oyo inche njunuke korukeroka. eh yunuke Halo, eh boria bori swali riao naende orimie redio yae kogera ninyeigwete background eh, rimie redio nari toraigwane narimiri, eh kia baba mbuya ore yunuke mbuya mono. eh karibu sana eri swali riao niri eri Eh, asante. Chiang'ereire nyama mbinda bakere. eh Eh, amang'ana ninyeigwete chicollege. Eh, nde kisikeroka lakini bonere Mombasa Maseras. yes Omwana nakorete esukuru Nairobi are bono muna mwakwanire. eh Inche mbeke egireti titokwane na inwe mambi mong'erese ngimbwene togokora gocha gocha Namba mpaka yaye efe- niga ezi. mpaka efees. enamba yao yesimi nere nabo togogwakera 07 okora ng'achia mwereire okarabo professor amwakera abu baadaye erinde amobori swali ki abwate 0700 169 444 0700 169 444 nabo gotwakera esimi gocha iga ase studio asante sana bari mogenderete gotobwatia ase omotandao okise hot tv youtube channel bari mogenderete goturigiri gwetera ase echibicha korende ase radio nigo tokoigwekana ase eriogi iswali kiobwate chise chiga chia mono goba nabo ogotorikera gocha iga ase studio gose aha otwakere esimi erio oborire iswali orabe kogotwara chise chiga chia abono marogoba 0700 169 444 inere namba togotumeka aiga ase estudio nyakobwate riswali nabo ogotwakera erio tonyare tokorireneria ase enchera ya bene yes biore waerire buya eh oyo ning'o oyo eh Stella eh korokisi county yes eh marube koruku ko kosips Kubusia nkobori tumende tabo. Tindi komoigwa buya oyo tiga mbwate ng'a ekora tindi komoigwa tindi komoigwa yes aha oyo tindi komoigwa piane okay 0700 16944 onye kobwate riswali riao chise chiga chiboro morongo onye gotete tokonywe igoro yi university ya Lukenya nabo gwaka esimi nakobori 0700 169444 ebire biga bia bono marogoba ekero togenda togokwana eyemo ase eyemo na professor aiga ase studio professor timanyeti ng'a grades kechi mokoirera ase diploma certificate ama ne degree Ecertificate igekoirerwa grade gia certificate igere D, D plus D na D minus. Echi chionsi pi chikorokwa chire lumped together, Yes. chikorokwa ekorokwa craft courses, Aha. chikonya go take 6 months, Aha. a semester, a semester. Then once you qualify, you join a diploma. Korwa abwo nabo okogenda okore degree. Now a diploma, nchiro chikoirera e diploma tobwate types, but chinyinge chikoirera C. There could be one with a maybe a C minus. That's the least. Na some diplomas muna chi education, chia medical sciences muna nursing, echi bateba a minimum no ekoba C, the subjects chiri chitakeire chikorokwa cluster, goika onyore C plus. Bono then a degree of course ne C plus. Na gwakwaneire ng'a magana echi D na D minus na D plus, amagana ye certificate, monto naro gwakore diploma na degree bori? Togokora rimo, because igo ogokora certificate gogokora, omanye kogenda diploma. Lakini for specific courses maybe. No, for specific courses, not chionsi pi chibwate certificate. Chiri chibwate certificate nchiri nateba muna bono totebe ECD certificate nekorete ki? Nereo. Nero ororo ogokogenda business management, certificate nero, supply chain management, certificate nero, human resource management, certificate nekorete ki? Nero. Nero ororo. Na Community agriculture. Development nero, na agriculture nekorete ki? Nereo. Nero, general building and construction technology, food and beverage, hospitality and tourism management, chionsi pi nchibwate certificate nechi diploma. E advantage, oyo minto ndi wensi okorire diploma muna ya KNEC, Kenya National Examination Council, ekero achire atokomwa etamu eyemo engima e advantage ere gagwanza. Actually nabo toramwana depending on ng'a nki akorete. Once we have a transcript, nabo agochakera nore omwaka okabere. Ina re advantage ye diplo Ye diploma. Ye diploma, e diploma ere recognized, and especially chia Kenya National Examination Council, tari jiri jirwete ji street, gose yerwete eyere ye university. Nabo togogo exam ti omwaka omogima, oansere second year. Enga muno omonto okorete CPA 1 2 3, otaraba CPA certified, naende nabo tokomoa exam ti omwaka omogima, ochakere omwaka okabere. Bono tochinga bono oisire gokora, ekero achakere oyo kabere waisire gokora, bono. Nara ogotorikire message chisechike chia bono mogoba agoteba ng'a kama uko na D plain na umeanguka maths na sciences, unaweza fanya kosi gani? Oro yakororaga gakoboria ekero obwate D plain na ogwete maths flat, ngosi ki oranyare kogokora? Bono iyo Orora advice yatagete. Ekerere boigo ekosi muna food and beverage nabo agokora, hospitality and tourism management nabo agokora, kiagera abanto mbare baragudi abwate D lakini abwate very good PR, bakobera buna chihoteli chinene, banya baganya basmileria abatari. Abatari barwa ebesa Kenya nyakora Kenya koba buya, gose general agriculture. Bono noe community development nabo bagokora. Nabo bagokora. Because conditions inchikorete ki ase certificate ntobwati tough conditions. Bono Asante. Ediploma noro tobwati conditions. Okay, asante sana. Igo koiraneriwe nabo gocha osoe class ime erinde onyare kogosoma. Sisi twarakwaneire magana ye university eyeiga ya Lukenya. Impact ki yabereke kororekana goika bono iga? Egento nda nkobakera ritang'ani Radio Sayari ng'a mbuya mono. Mwanchete togacha ase radio yaino na eTV yaino gotangasa korwa ororo. Impact korwa ase gotangasa nkoreng'u na last week nabwate amarube 15. Nabo nanyaruete kere kere ng'a naetera ase baibori bangoteba bambaere noro nankobaera. Apart from that 15, there are so many others bari ntamaeti onkoba ntamaeti ase bakorwa. So what we normally do, atokonyora the admission, twanyetoma through WhatsApp, twamotumera riuro rikore timoikere. Roughly korwa twachagete, abanto batware interest, abande tokoba commit. Ekero twamokommitiri, there are two types of admission tokorwa. Noro ebwate registration number. Ekero oicommitted na korwa chibesa chinsi neba 3000 shillings kwarwa. We commit, tokoe registration number echikogo assist origie bursary, eyio erabe bursary ya MCA, bursary korwa CDF, gose bursary ya omo MP. Lakini ekero ere blank, nonya omo MP nabo aragodoubt ng'a tobwati gento tomaeti ase ogo ogochia kia tobwati registration number. Those are the two types of admissions tokora tokorwa. Mokorwa. But roughly since twachagete gocha, we have done about 100 admissions, which means there's a good Impact. Impact igo ng'omogusie especially ase bono currently we are about 300 abanafunzi. Then our number is growing, nyo aba bagocha gocha nonya na abe serikali ndo omanyene ng'a abange mbabororo. Naye mbari baragocha konyora obokongu baetete. We'll allow room for them to transfer. Once they transfer, I'll get them their relevant courses so long as we meet the other requirements. Yebo. Igo total population ya abanafunzi obwate in your university barego? We are about 5,000. 5000 as Yes, of now? As of now. Okay. Naende kwanyorire abande kogusiga bagocha gojoin. Ewa. Okay, iswali kibwate ase marogoba eiga ya bono. Twakire esimi gocha iga ase studio noti isano ibere noti noti eyemo isano nemo kianda inye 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 0700 169 4 mara gatato. Ne namba engororo 0700 169 inye naende inye naende orike inye. So inye chikoba isato iga bwa omoerio ekero ogotwakera gocha iga ase studio. Onye kobwate riswali rinde rionsi chinsa echi chiabono marogoba. Ekero ndoche ng'a chiabutokire dakika ikomi na isano igoro ye chinsa ibere, ekero togenderete gokwanera amang'ana ye chisemi anene ase eyunivasiti eria ya Lukenya egotoka aria Bukamba na Professor Constantine Nyamboga gose Matoke nere tore nere aiga ase estudio ebiro ebiga bia bono marogoba. Ntagete korabwate chisemi kidogo ndore ng'a eswali. Aye Omokenya. Mbuya ore ekia baba? Ee, oyio ore Isibwa ngoiranire korwa Mutengero Nyansancha. Ee tata karibu. Nkere naye nebakobori. Ee boria ango. Nigo kagoteba ng'a help loan nero. Ee. Help loan eke buna bono tore sosoa. Eh. Etogocha ne chiringi chibesa ng'a tonya chiochi tomosoe university gose togosoa help loan eria soa help rioka. Okay, mokorasoa momanye konyora help gose nigo okay gochiare koiraneria. Okay. Okay, thank you, sawa. Asante sana gochiare koriraneria ase enchera ya kebene ebono marogoba. Yes, bwaire? Ee bwaire kia baba? Eh, nkorokwa Robert Gichana. Ee Gichana. Eh, nintegererete kabisa egento ekio buna mogendete onye gokwana amang'ana a Rukenya. Ee. Inche onye tinabongese rende Rukenya naba aroro for some time na- nasomia aroro. Ee. Nomwalimu rende aroro rende prof nomo omong'aini sana. Yes, asante. Naende naende rende abana tibaso baenda aroro kabisa abange. Yes. Abande esomo nere erakoye mambia abanto abange tiga abagusii basome kabisa. Aha. Inche nokobongesa tu ekepindi ng'a no ntokeregereretie. Yes. Asante sana. Asante kia baba. Asante sana, asante sana sana. Twakire esimi gocha iga ase studio onye kobwate riswali chise chiga chia morogoba 07 00 169 444 0700 169 444 inere namba togotumeka iga ase studio noti isano ibere enoti enoti eyemo isano nemo kianda inye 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 ekero togenderete gokwana na Professor Constantine Matoke aiga ase estudio. Gwateba ng'a nabo mokoira abanafunzi ase university iga ya Alukenya. Nigo baranyore help loan ekero basoire ororo bakorire baka admission baakanire school fee everything gose ng'aki ng'aki ogoqualify mwamana go moalao. Oratiga otarairaneria nabwate esimi ere iga omane gochia Okay. koiraneria. Yes, mbuya ore? Mbuya Ng'aki okorokwa? Nkorokwa Tayari. Yes. Nare koboria naki onye naikire goapply gochia ecourse eng'ao esukuru eng'ao. Konya gwakorire application to a different institution. Ee bo ninyare go transfer gochia Kenya. Oh, konyora gwakorerwe admission maybe ase eyio institution eyio ende? Ah, tinachete nka apply online. Oh, which grade maybe gwatendire form 4? C minus. C minus. Okay, sawa. Gochia koiraneria. Okay, asante sana kia baba. Asante sana. Asante sana sana. Yes, bwaire buya. Buya naende yamobutokeire. Professor gochia koiraneria maswali. Ndoche abande bagendete gotorikera iga chi SMS amaswali ngochia koiraneria. Yes, mbuya ore? Hello? Eh, bwaire? Bwaire buya. Yes. Hello? Ningoigwete ekia baba. Oyo ning'o oyo? Nicodemus. Nicodemus karibu. Sayari gose nang'ao? Eye Sayari radio. Aye omonto oyio ore mamobori na yaani eprofessor ere mamobori naki? Eh. Otransfer korwa university eyemo gochia eyende. Eh. Gotaki yaani ngika ng'a for example bono buna nde iga bono iga. Eh. Yaani bono iga by bono iga nde university ng'a bono iga naisa kogenda gotransfer gochia abwo egeka keng'ani naki eraire. Oo egeka keng'ana ng'aki eraire erinde onyore admission. Sawa nomobori. Asante. Gochia are gokoiraneria ekia baba Nicodemus. Nabwate esimi ende iga. Aha. Yes, bwairire? Naende yamobutokeire so chi sms ne chinyinga abanto bagenderete gotorikera iga ase estudio. Baria mogenderete gotobwatia bono bono asante sana iga ase eradio ya Sayare na Kisii Hot TV asante sana ase okogenderera gotoboria amaswali aino professor gochaka are koiraneria. Ah, twakere esimi iga 0700 169 444 0700 169 444. Yes, mbiyore? Mbuya kabisa. Ng'aki okorokwa? Inche nkorokwa Tom Nyakawa. Eh, Tom. Eh, riswali mbwate erimo nkoboria. Eh, kia baba. Eh, igoro y'amang'ana a Motabalo Kenya. Yes. Eh, nkorete a bachelor's degree in criminology and security management. Yes. Egrade nabwate eh, AP plane. Yes. Natagete gokora education lakini ase eng'encho ya flexibility etarenge ororo Yeah. yanyarekana njoin. So naki nkobori ng'a nenyarekane njoinie eprogram eyio. Otete okore post graduate maybe diploma in education. Yes. Okay. Okore kasi kiao. Ngasi ngasi ki okora as of now? Abo niga ngokora eka- egasi ya customer care. Customer care. So you are employed as at the moment. Yes. Okay, okay. Ngochiare ngochiare okoiraneria. Okay. Asante sana mwana bintu. Mbuya mono. Asante sana. Asante sana. Yes. Okay, okay. 0700 169 444 0700 169 444 tintageti togosiekera ase riswali riao ekero professor ogochaka koiraneria iga akogenda emarathon ase okoiraneria amaswali aino ekogera nigo are tayari 07 twakere esimi iga bori riswali riao 0700 169 444 so professor ase amaswali aywo naro ogoteba gakorwa ng'a Stella iga akobori ng'a I was asking about the application we did through KUCCPS How can we know that we were chosen or not? Aba mbari ba applyete bakorete first application ng'aki barakore bamanye gose mbachoretwe gose tibachoretwe ine riswali akobori. Naro agoteba ng'a je, niko na D plane naweza fanya lab technician nianzie certificate ati tokora amang'ana ye lab iga abwo lakini iga abwate D. Nakore ebiasara ebi atebire iga abwo so nabo ogochia koiraneria. Yes, mbuya ore? Bori riswali riao eh yabutokire 0700169444 esimi egekobera enkong'u torikere riswali. Professor togochaka gokwana ah, nabo toraire egeka sana so igo ng'anyete esimi yao onye kobwate riswali igaa erinde professor akoiranerie. Yes, mbuya ore? Korora ng'a timaeti what could be the problem I don't know chisibi chikobutoka sana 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 0700169444 twakire esimi gocha iga ase studio professor ntaramoa ribaga achake koiraneria amaswali ayio aiga ase studio chise echi iga chia bono maragoba mhm Professor koraneria iga amaswali ayio ekero toganyete amaswali ande. Ere amaswali aborigwe amange, Yes. naende are amaya sana, agosemia, eyio ababoriri mbuya tobe amachibu. Nario bara mambia naende bacha komanya ng'a buna twatebetigwe nabo ere igo. Kidogo tu, kidogo tu professor. Yes, mbuya ore? Afande ng'obe ya chimtima ya bora chiri komoroka omonto. Eh, bono oh, okay, okay, nakoigure. Aye nikone mwambi oria wakabati ya chimtima ya bora chiri gaki kindly. Okay, asante, asante sana. Kombatebia narenge lakini natigire. Eh, eh, asante, asante. Okay. Yakobwate eyende iga. Mhm. Yes, wairire buya? Ee tata. Korende nigo amaswali ayio. Mbuya mono mwanyagetinga ase mwabeta ase okoboria amaswali ayio amange naende are amaya. Oria oborie riswali ria help, help igo neta nere igo igo mokorigereria ewebsite ya ya ewebsite ya help ekero ekero mwanyorire admissions, togo apply otaranyora admission, goika onyore admission omanye go apply. And the chances are naende I'm preparing you in advance that the way Kenya ere bono iga finance ne finances ne chinkong'u ase ministry ya education eyio ego fund universities and by extension your education. Inche igo nkobatebia buna oyomino naende inde inside ng'a Mo prepare korarigia chibesa mogochera nke, moganya ng'a goika eripo ekoe chibesa omanye gocha. Gokoganya igo, na eribaga riago ogotuguta, gose ogotigera omwaire, mora prepare and mostly, aba abange mocha konyora help ekero mwasetoire. Ekero gwasoire gwasetoire it means yocha oregister oanse amasomo, ekero gwaansire amasomo in the process, help would have shorted your case. Naende ekero mogwarika chiform echio rika obomaene, because they do a lot of investigation, bakonyora ong'ainereretie mbari okoa chibesa. Aye bono mbari bakong'ainereria bache esende, nabo nkobasanitize ne esanitizer eye mbwate aa, mbagambere mwaegwe lakini rende mobwenereti mwakora boigo. Esauri nde omuya ngotaka ko nabo ngotegerera onde bwensi nabo university eng'ao, nabo ndagokonye. Now naro obori igoro ye tran yaani in other words, help tokonyora otara otaranyora admission. Baria bare ongoing, nyore more nka, I am very sure the portal is open. Transfer, etransfer ekero okonyora rirube naye gwachoete university eng'ao oria oboria, ekero otagete gotransfer gochia university yane, okomanya ng'a nomogusii omino ogocha koberesia ekero amang'ana akoberire amakong'u, kwamanya kogochia ase are kwamotebia ng'a yaya efees teratoka, ntige ng'enderere gosoma, nkoraigwa ande ebinto ekabira lakini lakini tari kera rituko, nkoraigwa ande nabo ndagotegerera ake rigere tobaere time, abaibori banyore chibesa gose help egotomere chibesa tari KUCCPS, help nere egogotomera, yaani naye education loans board. So, etransfer is possible nonye ekero obwate rirube, because the only thing ogokora ogocha nario riria ase university yane, I admit you koribwate, then I can write to KUCCPS, mbatebi ng'a so and so due to unavoidable circumstances, tare nkogenda for example Masinde Muliro, ochire igaa. So it's possible and we have done that before. Naende ase baria bagocha ya that means ng'a nonya na oria bwa applied otaramanya gose nko nache arangerigwe, ekero kwarangerigwe still you can do that. If if you would want gosoma na inche nabo ogocha asende, naende abagusii bamino mbare abange like the dean commerce na omogusii, nonya tokarari bo maate maate orosana ime gochia ensemo ya Mombasa. Yes. So you will get even a better exposure. Then again, naro oro igo ng'a it's possible, before and after, nere possible. But bono ogokoganya ase okorangerwa gochia onyore riroba because bono tochaka go apply because basiekire portal and, and, and they, they will be getting you letters soon. Then the other thing na kiarwa that is for Nicodemus I think yare. Yes. Naro kwana ng'o ogokorete bachelor of dig- a degree in security and criminology okora as customer care this degree is good It could have been more relevant of course naki naborire ng'a nki ogokora, especially ekero ore omo a police officer, iga ere quite relevant. Ekero ogokora na any forces, nechieta neba ng'a securi security ase ore head head office, a very senior officer, it is very relevant. But now the only question that I may have is that ekero ogochi gokora post graduate diploma, you must have some subjects gwakorete Aha. chia teaching, echi likely chitari gochi gotoka igaa. Eh. However, still if you are not interested koba mwalimu, then I can just tell you onye ogochia koba omwalimu for example gosomia abasigari, then you, education will be relevant to you because ochi ochi rigere ochi ko learn methodology, nario ogochi konyara gosomia for example abanto ba security, abanto ba crime and so forth. Onye your interest is not to be employed by TSC, yes you can join, but if your interest is to be employed by TSC, it will not work. It may not be possible but if your interest is to be employed with an institute it is likely also to work institute buna polytechnic and so forth it's likely to work but again if I were you you, you can take another course if you don't want to take this you can take masters of arts as a egento tokoroka administration and governance so that you are an all round person konyora egasi bono aye orabe hot cake isiko iga aria ase ediploma ya laboratory technician certificate ya laboratory technician yes a D you can qualify and likely you can apply once we have enough applicants then we can run the same course for you Stella I, I thank you for passing and thank you for being patient kiagera noganyete rirwe riao rirwe riao ndiracha okoriganya after 15th of August Okay. mbuya mono Asante sana, asante sana professor, ase okoirania amaswali ao ase enchera yabe. Nagoteba ng'a Naftal, how can I join that admission? Okora amineti ng'aki aranyore e admission so I don't understand buya, lakini kere tari nario amineti iga oyio iga arike sms gocha iga ase estudio. 07001694 actually nigo tobwate chidakika isato iga rinde tokore omoroberio ah, chisa echi iga eh, chia bono marogoba aiga ase estudio. Ah, erinde tokore. Ah, Professor ekero togendererete gokwanera amang'ana ye chisemi na ase eh, university eye iga ya Lukenya University. Amatemwa ne chitunda irenga abanafunzi bagokora ase kera etamu. Eh, mbuya mono. Ah, baria batanya kogenda university, na aba abare ororo, they would agree with you ng'a amatemo ekero gwachire university you have to be made very busy, rigere toba idle. Ekero oba okoba idle, igo ogocha kwanyora ng'a bono gwasoire nonye drugs, eh, gwasoire chicompany chimbe. Buna ogoika the fa the fifth week of the fifth or sixth igo ogokora amatemo akorwa ng'a continuous assessment tests one. Egoika omotienyi o ikomi gose ok ya eke yaani ewiki ya ikomi the tenth week naende gwakora the second continuous continuous assessment test chiaba ibere. Echio of course chigo total to about for abana bagokora undergraduate they will total to about 30 marks. Yes. Abagokora postgraduate gose graduate buna masters it will total to 40 marks. Kwanyora ng'a in the main exam babwate 60 na abande 70. Okay. Then the last exam nkeri gego tokoroka final. Yes. Buna university yane togwansa exam next week on 29th bakore 60. Yes. They would have done all those. Kwanera ngo tuition fee. Tuition fee I have been saying and I will still say no work everywhere no work everywhere our university will be found to be user friendly pocket friendly uh, and, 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 and then uh, that means uh, the most affordable igo ekero okonyora for example education abana bakora masters igo tokobori 60000 igo ore full time abare 40 40000 abakora open distance learning abatogosoma buna marogoba Then masters of education eh, ya early childhood is the same. Or In other words, all masters nabo chikoboria eh, eh, kwerende eng'ana igo 60 and 40. That is uh, open distance learning and, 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 and then what we call full time. Ekero togokora postgraduate diploma onde bwensi ogocha ogocha konyekora otagete koba omwalimu gose gototagete koba mwalimu otagete ko- komanya gotaka ng'a nere nasomete nabwate methodology is 35000 per semester. Ba of course rende two semesters egokorwa yakora kiaera. Then bachelor of education art science science gose all bachelors degrees nchibekere ao chionsi oo full time 38000 school based 27500 ekero gocha chidiploma chionsi pi 16000 full time eyere school based eria ya evening 14000 chicertificate chionsi pi chicertificate chionsi pi otogosaba 14000 full time school based otogo yaani eria ya marogoba gose ekoganya eholiday otogosaba egento gekoro otogonyesaba otogosaba 12500 ebinto mbire of course buna ehostel eywo ere erasima ekero ogocha goika tokoe you will pay 6000 na okoragera na okwao naye ogwancha egento okoragera endagera igo vary buna ota omobuko ogo okorete ki Nore. nabo okonyora eya 20 onyore eya 30 onyore eye emia You pay as- niye otagete koria chingoko aye mang'ana ao Eh, Lakini ultimately namasomo gwachirete university noria engoko noria esukuma wiki Yes. is the same egento ekenene bwete amatemo. Okay. Ah, hostels, kwanera amang'ana hostels. Hostel nachi nateba ng'a ekero tokogo admit university iga ere fully or, or residential. Okay. Ekero mono the first day ogocha buna kwarure fees the second stage oko okogenda nokoba admitted to the hostel. Ase bakorara batato batato eh, depending on ng'a niwaika. Eh. Koratake korara aye bweka we have another place which is specific for baria batagete baria beyanchete Ako- ako- toko- tokonyeroka ecity ecity eyio nabo okwame okoba enyomba aye bweka lakini per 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 month igo okorwa about 4000 shillings a room Okay. so for the 3 months you would have paid 12000 especially buna baria banyu bagocha banyuomete bono mbakobera na abana amo ekiagera bakobera na abana amo bari abana bagansa konyuomana barobwo so we normally we normally put them aside Abarende bataranyuoma Aba- aba- tebe, nabo bagwakana rende 6000. eh bo- eh bono Okay, ase emitinyi etato chiri gosana. Mogemire tiga kera omotienyi chiri bubere. eh bono Okay, asante sana, asante sana. Ah, ntagete kwa professor rigana ria le eh, nafasi y'omoerio erinde atoe eng'ana yaye y'omoerio korwa ase university ya Lukenya University rinde ocheka chinsa chigotwanchera chiabutoke edakika emerongo etato na isano igoro ye chinsa ibere chia buna morogoba. Timaeti ng'a nkwabwate riswali isiko iga abwo rende totariiraneretie ntoche toriranerie ankio kade. Professor ntagete okwanere ah, ring'ana riao ri'omoerio ekero torigetie gochi gokora aiga ase estudio Professor Constantine Matoke korwa ase university eri ya Lukenya. Ntagete gokwa ribaga eri okwane eng'ana yao y'omoerio. Eh, eh, finally eh, mbuya mono eh, mwantegereire lakini naende ogotaka kobamanyia ng'a baria baratake esku- chicourse chia health sciences ntobwate nutrition eywo ere engiya sana that once you complete okogwaki na hospitals. Ntobwa of course rende akoenda side side na community development but eye ere more of a medical course. Ntobwate CPA ekero ogokora commerce, gose ogokora education otagete komanya amang'ana a accounting ntobwate stages chionsi pi. Ntobwate ekero otagete amang'ana a statistics ntobwate CPSS, echi gokorwa chibesa kando nke nke kwanya gosomigwa and we also intend to introduce foreign language ere German na French abana bagokora ma- marogoba ng'a omwana one bagokora bachelor of education ogocha apart from gokwana egesongo, gokwana ekegusii na egeswahili kwanyora nya ng'a yaani ngokwana are egefrench mpaka gwakumia ng'a omwana one nere okwana egefrench so igo igo tore tokoroka ng'a totagete koba totagete ko meet the 21st century Uneco UNESCO requirements echi tagete omanye chilanguage more than two na laboratory technicians baria batagete you are welcome so buna ngokora ngokwani botambe ngokwani omong'ina mama nore ase antegererete ah, omwanchi one Doctor Gladys Oseko asare ah, chichief chionsi chiria chire esukuru yane chibe makueni chibe gusii buna baba ombui baba obutu baba okumu baba omoruye Babo Oyongo and so forth, babo Lydia bonsi, nkobakwania ase babeta. Eh, ngokwani na naba nabantegerete bonsi pi, abagambi bonsi ba Gusii, thank you for supporting abanafunsi baino bagasoma Lukenya, we are grateful eh, na and continue with that. Abagambi means aba MCA na aba MP ase babeta, you have been doing so good for us. Eh, Robert mbuya mono ase okoba omwalimu omuya, And I thank you for noting ng'a nomwalimu omuya nare, and I would wish that you consider coming back. Ekiagera ngwachete okagenda isiko ake, lakini bono inche omanyete tindi mobe. No, tari tari momura onyamboga nkorigereria, nabo ogocha gocha naende togambe naye, naende oirane. No. Ekiagera nimanyete amasomo gwachete korigia, gwaisire koyakora. Yes. And, and that is what we are here for. Okay. Omogusii manya egento ekemo, bori monto obwati, ogocha koa omwana oo. Ritimo ri'omwana, na engao y'omwana ne chisemi. Motware marogoba engiya, Nyasae ngoyio. Enamba Have a yaye very good evening and be blessed. Thank you. Your phone number. My phone number eh, botambe ngos- egere 07 ngokwana ng'ora lakini mwa- mong'akere bono mambi kiagera bono botuko maete bono inche narosire mwang'akera gaki mambi Mwa- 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 abande mokong'akera mpaka saa sita ya botuko eh, 07 Enamba yane ere 07 Yes. 1 7 6 9 8 3 0 3 07 1 7 6 9 8 3 0 3 marogoba engiya na nyasaye anya kobabeka oo abaetie are korwa ase corona mbuya mono Asante, asante sana, asante sana Professor Constantine Matoke korwa ase University eria ya Lukenya ase ogototebia amange igoro ye Hello? University ya Lukenya Eh. University. Twabere togokwa ntorakora eh, amo karatiga Bagendera gendera. Professor. Yes, goikera iga abwo. No. Bono abanto bakare kong'akera abange mono. Kora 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 kora. Yes, goikera iga abwo no tokobutorera omoroberio goika Jumatatu egocha. Back to main studio Jared Ochichi. Bono, omonto tagotoka ng'a tindamokwani.